Bonjour Victor. E coma aquò vai? Avètz fait la fèsta de rentèira? L'ai fait un pauc. Seulement un pauc, dire. E deman, i a manjat d'escargòts, non? N'ai pas manjat d'escargòts. E ben, lo vau anar jogar. E aquò anava pas mau tenir l'escargòt, aquò vau quicòm mai. E bonjour, coma vai, oui? E ne sèm trobats, tenez, ma filha, mira aquesta borrèia, eh? E vau jogar una, tenez. E zai que la Josèla. Vai pas mau tenir, mas n'i a de sanguièra, ieu que dei vai qu'aquò. E jogar aquela delinada, tenir que la voliam maridar aquesta annada. Pensan bien que l'anam maridar, aquela aquí, eh? O, mas non sabèm pas qu'èra una auta. L'auta viviá enquèra que siá bien pus brava. Basta la pichoneta, e fasèm una bona nòça. Tandis quand i son trobats, ieu aviá una pichòta Sofia, ma pichona, aviá fait una pichòta valsa. Oh, çò que podiá se faire. Ieu, ataca-lo, eh? Oh, bla, oh, ataca, tanben, coma podrei. Tenètz, la fèsta de rentèra, quò s'anuèja ben qu'èra un pauc, mas la musica de mai, o pas aquela de d'antan, tenètz, vos en vau dire enquèra una velha que quò vau tot aqueli Bertrand de Tomic, tota la botica aquí, tenètz. La dire aquela aquí.